Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqbeten min lisani yefqahu qavli. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh, sayğılı cemaat. Cuma künü hayırlı ve mübarek olsun. İnşallah, bugünki hutbeniñ mevzusı bereket olacaq ve nasıl yollarnen bereketni qazana bilirmiz. Hatırlatam, keçken cuma hutbesini bu meseleni biz başladıq ve qısqasından eki söz ile muzakere etmek ister edim. Birinciden, bereket, o, kerekinden qadar da tekaran ziyade olıp qalmaq böyle bir çaredir. Demek, yetkizlik degil de, yetkizlikten çoq da olsun. Demek, epimiz bilemiz, bir şey bile az olsa, kimerde Allah onı bereketini çoq bere ve daa qala. Kimerde bir şey çoq ola, amma Allah Taalâ onı bereketini bermey Ve onı, aslında, nezetini damını añlap olamaymız. Vaqıt olsun, mal-mülk olsun, ömürimiz olsun, qorantamız olsun, er şeyni bereketi olsa, biz onen qullanıp, onı eñ güzel şekilde añlamağa bilecemiz. Amma Allah Taalâ bu bereketni bermese, vaqtımızda, ömürimizde, hayatımızda, malımızda, qorantalarımızda biz onı hayırını añlap olamaycamız. Ve nasıl bereket ile Qazanmağını biz keçken sefer başladıq ve dört böyle maddeni keçtik. Birinci, bu bereketni qazanmaq içün insan taqvalı olmaq kerek, çünki taqva, Allahtan qorqu er şeyniñ asılıdır. Odan da ğayrı, Quran oquvı, o da bereketni ziyade ete qorantalarda, evde. Allahqa tevekkül etmek ve Allahnı bizge bergen nimetlerine şükür etmege. Bu dört yolnı keçken hutbede muzakere etken edik, bugün ise devam etecemiz. Nasıl da Allah Taalâ ve Onıñ sevimli Peyğamberi Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem Quran-ı Kerimde, Peyğamberimizniñ hadislerinde bizge nasıl tevsiyeler berdi, neni yapıp da biz bereketni qazana bilemiz? Ve beşinci. Allah Teala asıl da istiğfar etmege bizni davet ete. İstiğfar nedir? Er adem oğlu hata yapmalı. Er adem oğlu. Hatasız insanlar yoq. Günahsız insanlar yoq. Günahlardan, hatalardan Allah Teala tek Özüñ peyğamberlerin muafaza etken, peyğamberlik vazifeni alğanda. Qalğanlar episi günahlı, hatalıdır. Ve eñ güzel insan kim hatanı, günahnı yapsa, Allahtan tövbe yapsa, bağışlav sorasa, istiğfar yapsa. Ve baqıñız, Allah Taalâ biz odan istiğfar, yani sorasaq bağışlavnı, O bizge vade ete neni bermege? Bereket bermege. Allah Taalâ Nuh suresinde böyle ayetlernen bizge ayta, Auzubillahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Fequltu stağfiru rabbakum innehu kâne gaffâra, yursilissemâa aleykum midrara ve yumdidkum amvâli ve benîne ve yec'al lekum cennâtin ve yec'al lekum enhâra. Bu sözlerde Allah Teala bizge ne añlata? Nuh peyğamberimiz ayta, öz qavmine aytıp, amma onı aytqanı bizim içün de ibrettir, çünki o Allahnıñ peyğamberidir. O ayta, Allahtan bağışlav sorañız, prosite proşeniya, da, Allahtan, çünki O bağışlavcıdır, Demek, kim bağışlay? O sizge köklerden yağmurlar ciberer, sizni ballarnen, mal-mülknen tutar ve terekler, bağçalar siz içün çıqarar, ne yerde göller aqa. Ve bunı episini nasıl kontekst ile Nuh peyğamberimiz ayta? Eger de siz bağışlav sorasañız. Demek, bağışlav soraması bereket qapılarını da aça. Ve daa böyle bir pek taacipli, menimce, tarihte olğan aqiqiy bir adise olıp keçken. Bu adise kimnen edi? Ahmad bin Hanbal. Bu eñ büyük islâm alimlerinden birisi. Bu bir dört mezheplerniñ dörtünci mezhebin yolbaşçısıdır Ahmad bin Hanbal. Ağır vaqıtlarında yaşay edi, işte, Bütün dünyada musafir olıp keze edi Ahmad bin Hanbal ve bir bir sefer o camige bir camige tanış olmağan işte ükümetlerde, memleketlerde olğanda. Camide toqtağan, amma endi keç olğan ve caminiñ qaravulları onı quvıp çıqarğanlar azbarğa. O endi qart insan edi. Endi azbarda, caminiñ qapınıñ yanında yaptı. Baqıñ, bu kim bu? Ahmad bin Hanbal. Caminiñ qapınıñ yanında yatmağa mecbur oldı gece. Amma qaravullar kene de onı kelip, andan da çıqardılar. Ve bunı bir, işte, ötmekçi, yani tistomez körgen ve onı öz evine alğan, işte, geceni keçirmege. Ve o qamır basqanda, işte, bilemiz, insanlar nasıl qamır basalar. Er vaqıt qamır basqanda Astağfirulla, astağfirulla, astağfirulla dey, böyle sözler ayta eken. Ve Ahmad bin Hanbal o insandan sorağan, Sen er vaqıt Astağfirulla aytasıñ, yani Allahtan bağışlav soraysıñ. Bu sözleriniñ bereketini kördiñmi sen ya da yoq? odan sorağan. O ayta, Ebet ne kördim. Nasıl bereketni kördiñ? dep soray Ahmad. O ayta, Neni men Allahtan istedim, episini mağa berdi. Episini berdi, tek bir şeyni bermedi. Ahmad bin Hanbal taaciplendi, Ya neni sen Allahtan soradıñ, neni o sağa bermedi? O ayta, Bütün ömürim men Allahqa dua ettim, Ahmad bin Hanbalnen, bu alimnen körüşmege. Amma Allah maña onı bermedi daa. Ve bunı eşitip, Ahmad bin Hanbal köz yaşları tap aqıp, oğa cevap berdi, Bil ki, Allah seni duañı eşitti ve men seniñ istegeniñ, demek, men, Ahmad bin Hanbal. Baqıñız, bu episi niçün bu misalni ketirem, bu da bağlı istiğfarnen, tövbenen, çünki Çoq rivayetler, çoq eserler bar, ne yerde bizge añlatıla, eger de insan Allahtan bağışlav sorasa, Allah Taalâ oğa bereket qapıların açacaq. Altıncısı, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemge salâvatlar ketirmege. Bu, yazıqlar olsun ki, bir unutılğan sünnetlerden biridir. Peyğamberimizge salâvatlar, bu, onıñ sahabeleriniñ vaqtından bütün İslâm tarihı devamında belli bir şey edi. Salâvat nedir? Allahümme salli alâ seyyidina Muhammad, böyle sözler, demek, Peyğamberimizge salâvatlar aytmağa, blagoslovlât ego. Ve eger de insan bu sözlerni aytsa, ne qazana bilir? Baqıñız, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bizge añlata. Çoq zikir yapmalı ve kim çoq selâvatlar mağa ketirse, Peyğamberimiz bizge buyura, özüni fuqarelikten saqlar, dey. Demek, Allah Taalâ onı fuqarelikten saqlap, bereketini çoqlaştıracaq. Başqa Peyğamberimizniñ hadislerinde Alla böyle buyura, Kim Quran oqusa, Allah Taalâ Allah Taalâğa hamdlar ketirse ve menim maña salavatlar ketirse, ne qadar o çoq onı yaptı, o qadar hayırnı artqa körecek özüne. Demek, Allahnı zikir etmek, Peyğamberimizni zikir etmegi, soñusı, Peyğamberimiz bizge vade ete, o hayırnı biz özümizde körecemiz dep. Yedincisi, Allah Taalânı er işin evel onı añmaq. Ve bu pek müim bir şeydir. Ne içün? Baqıñız, halqımızda böyle bir adet bar. O qısqalap qalğan, amma onıñ tamırları teren kete, İslâm dinimizniñ yüregine kete. Nasıl tamırlar? Bizim qartlarımız er vaqıt bizge ayta edi, er işni bismillânen başla. Bismillâ biz içün şimdi, cail insanlar içün nasıldır söz, işte, bismillâ, böyle tek añlaymız. Amma o sözüñ teren manası bar. Bi, s demek, ile. İsm, ad. Bismillâh, demek, Allahnı adı ile. Eger de insan bu sözüni aytsa, baqıñız, nasıl Peyğamberimiz hadisler bizge ayta Bismillâ aqqında. Asıl da doğrusından bu Bismillâ sözleriniñ manasını biz añlasaq, ömürimiz güzel şekilde deñişecek. Baqıñız, Peyğamberimiz ayta, Er işi Bismillâ, er Bismillâsız başlanğan işniñ hayırı olmaz. Baqıñız, biz künde ne qadar iş etemiz? İşke çıqamız, aş aşaymız, kiyinemiz, million şey er kün yapamız. Peyğamberimiz ayta, er yapqan ameliñiz Bismillâsız hayırı olmaycaq. O içün, baqıñız, amma bu Peyğamberimizniñ hadisinde tolu bu cümle, İlâ Bismillâhi-Rahmani-Rahim, Allahnı Rahman ve Rahim olğan adı ile. Amma Bismillâ qaldı halqımızda tek bu sözden. Başqa rivayetlerde bar, baqıñız, Peyğamberimiz aytqan, Kim aytsa, Ve lâ havle ve lâ quvvete illâ billâh, Bismillâhir-Rahmanir-Rahim, eger de o, bu sözlerni aytqanı, Allah er kün 71 belânı çekecek odan. Başqa hadislerde bar, kim bu sözlerni aytsa, bir yaramaylıqqa, bir ağırlıqqa, bir sıqıntığa tüşse, bu sözlerni aytsa, Lâ havle ve lâ quvvete illâ billâh, Bismillâhir-Rahmanir-Rahim, demek, Lâ havle ve lâ quvvete illâ billâh, Allahtan ğayrı ne taqat, ne quvet bir yerde, bir kimsede yoqtır degen manası, Bismillâhir-Rahmanir-Rahim, Rahman ve Rahim olğan Allahnıñ adı ile. Bu sözlerni aytsa, Allah Taalâ er ağırlıqlardan insannı çıqara bilir. Onıñ içün halqımıznıñ tarihinde bu Bismillâ sözü böyle yapışıp, bas, peçat kibi, mühür kibi basılıp qalğan bir sözdir. Ve nasıl ağırlıqlarnı halqımız körmedi, amma qartlarımıznıñ ağzından Bismillâ bir vaqıt tüşmey. Allah olarnen razı olsun. Sekizinci, sekizinci müim bir şey, ne yapsaq biz, Allah Teala bizni bereketimizni köterecek. Bu, men tüşünsem, şimdiki künlerge ağır bir şeydir. Amma Allahnıñ peyğamberi bu şeyde bizim ümmetimiz içün çoq bereket köre. Nedir bu? Erte uyanmaq. Ağır bir şeydir. Amma baqıñız, nasıl hadisler bar, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyura, Eger de siz saba namazını, fecr namazını qılıp da, özüñizni yuquda, yuquğa kene de qaytarmasañız, Allah Taalâ sizniñ rızqıñıznı arttıracaq. Aqiqaten, bu ümmetniñ bereketi sabah tañındadır, na rassvete. Baqıñız, nasıl hadisler. Başqa hadiste Peyğamberimiz böyle dua yapqan Allahqa, Ya Rabbim, menim ümmetime bereketini uyanğan ile saba tañında ber. Peyğamberimiz Allahqa dua yaptı, bizim bereketimiz saba tañından olsun dep. Ve başqa hadiste Peyğamberimiz buyura, Öz rızqleriñizni saba namazından soñ tañda qıdırmağa başlañız, çünki sabah, tañ, rassvet imенно, da, bu berekettir ve muvafaqiyettir. Baqıñız, nasıl büyük hadisler Peyğamberimiz bizge añlata erte uyanuvnı. A biz, yazıqlar olsun, özümiz alışmağa başladıq, işte, uyanıp, beş daqqa namaz qılıp, birden töşekke kirmege. Ağırdır. Ömür şimdi başqa, vaqıt başqa, amma hadisler, bir kimse olarnıñ manasını artqa qaytarmadı. Belki de kerek tırışmağa bizge, özümizniñ grafiklerimizni, özümizniñ ömürimizni olarğa böyle bir adaptatsiya yapmağa. Ve soñuncısını aytıp bugünki hutbemizni bitirecemiz, ilim ve bilgi almağa ve tarqatmağa. Eger de insan bunı yapsa, Allah Taalâ onı bereketini çoqlaştıracaq. Baqıñız, nasıl hadisler bar bu aqta. Allah Taalâ, Peyğamberimiz buyura, kimge Allah bir hayırnı istese, insanğa, ne oğa bere? Onı dini añlamaqnı çaresini bere. Demek, insan dinni añlasa, o, Allahtan oğa berilgen bir böyle büyük bir muvafaqiyettir, büyük bir nimettir. Ve bu dinni añlap, baqıñız, ne ayta Peyğamberimiz kelecek hadisinde, Kim bilgi almağa özüni atsa, demek, qıdırsa bilgini ve bilgilerni alıp başqalarına tarqatmağa talap etse, Allah Taalâ özü özüne ala onı qazançını ve rızqını. Eger de insan Allahqa tevekkül etip, bilginen oğraşsa, bilgilerin birinciden elbette ki özü qazansa ve başqalarına tarqatsa, Allah Taalâ özü vade ete onı qasevetlerini, onı problemlerini özüne almağa. Başqa oşağan böyle eserler bar, kim Allahnı işleri ile oğraşsa, Allah onı işlerinen oğraşacaq. Onıñ içün bu bugünki beş. Böyle maddeni ayttım, böyle beş punkt. Bularnı yapsaq, inşallah, işanam, Allah Taalâ bizni bereketlerimizni ömürimizde çoqlaştıracaq. Bereketimizni er şeyde, vaqtımızda, qorantalarımızda, mal-mülkümizde, işlerimizde. Ve bu beş bugünki aytqan punktlarnı kene de hatırlatmaq ister edim. Birincisi, bu, Allahtan bağışlav soramaq, istiğfarlar, töbeler yapmağa. Ekincisi, salâvatlar ketirmege Peyğamberimizge, salâllahu aleyhi ve sellem. Er işniñ başından Bismillâ aytmağa, erte turmağa, tañda öz işlerimizni başlamağa, yapmağa ve ilimni ögrenmege özlerimizge ve başqalarğa ögretmege. İnşallah, bu beş şeyni yapsaq, bu beş şeyge deliller Quran-ı Kerimde ve Peyğamberimizniñ sünnetinde bar, Allah Taalâ bizim işlerimizde bereketni köterecek, onı çoqlaştıracaq. Çünki epimiz biz añlaymız, Bereket öyle tekaran aqılğa ağır añlaşılğan bir şeydir. Çünki bereket olsa azı da er kesge yetişe, bereketi olmasa bir şeyni çoqı da az insanğa yetişmez. Onıñ içün Allah Taalâ bizim bizim vaqtımızda, qorantalarımızda, bizim halqımızğa bereketini bersin. Allah Taalâ Bizim halqımıznı fuqarelikten, yaramaylıqlardan, duşmanlardan, şeytan şerrinden, cin şerrinden, bu satqınlardan epimizni, halqımıznı saqlasın. Allah Taalâ bizge bu ağır vaqıtlarğa öz dinimizni añlap, öz halqımız ile beraberlikte duşmanlarğa qarşı böyle qattı turıp, küreşimizni devam etmege Allah Taalâ yardımcı olsun. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Rasulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve aqimus salah.